Dyma chi olygfa, llond cilch o'n Brydiau Mynydd Cymreig ni, yr adran mwyaf niferus fan hyn yn y ffair eleni, ac adran deo sydd ble allai wedi chi mwyaf gartrefol ynddo. Ie, dyna lle dwi wedi cychwyn yn arddiad ych mod ar ffarm mynydd, so ie, dyna ni. Gwch chi bach yma, rei o'r Brydiau yma? Mae'n amrywiaeth yma, John, oes e? Brydiau o bob lliw a llun. Os wir, mae rai gwyn yma, mae rai di yma, a mae rai di a gwyn yma. Mae rhywbeth mae i bawb yn ni'n dweud? Os na i gweud y gwir, mae safon trwy'r cilch i gyd, o'r defed di Gymraeg sy'n sheino reit trwyddo i'r Brydiau eraill. A mae rhain eto, yr un mor allweddol i Gymru yn dyn nhw? Wel, mae rhain yn part o'n hanes ni, mae'n part o'n pictiwr ni amser chi'n gweld y diwydiant mas o'r car amser chi'n trefili'r wlad. I ni'n gweld defed o bob lliw a llun. A mae nhw gyd gyda'i gwaith i bod yn part o'r diwydiant. Beth ni'n colli rein o ddiaren mynyddoedd ni, fydde Cymru yn edrych yn hollol wahanol? Yn union, mae'n bwysig nad yna ddim yn colli'r Brydiau yma. Mae chi'r Rwyn Nelson yma, math yn ochra ni yma. Sbiwch corff a hyd. Fedrith ein compitio fe unrhyw oen Texel am garcas, dych chi'n bo? Wyn da iawn, yr ei dion wedyn yma cw. Beth maen nhw yn neud i trosglwyddo porfa bwyd o ansawdd gwael mewn i gig o ansawdd rhagorol o dda? Ond bendant, bydden ni'n challengeio unrhyw berson i gweud pwy fryd mae'r cig o'n bydden nhw'n bita di syl wedi dod o. Dylen ni byth disgwyl lawr ar y Brydiau hyn i gymaru ar Brydiau eraill ni wedi gweld yn gynt bore yma. Ni'n gweld yr par o Wyn Dion ar hyn o bryd, a nawr rhain sydd wedi ennill y cystadleuaeth y taste test, cystadleuaeth blas. Ia, do, o'n i'n gweld lle, na fo, oen mynydd iawn, de. A wedyn yn ail oedd y balwen deo, bryd sy'n agos iawn at y galon diaf yna. Wel, ia, yn sicr, ia, oedd y balwen hefyd, lle. Ia, na fo, cig melys. Mae rhaid i fi ddweud, pan chi yn bwyta cig o'r balwen, i'r torddi, torddwen, y Brydiau Mynydd yma, mae'r blas yn ragorol. Os, i fod yn deg, na beth i ni goffod cofio yw pwrpas hwn i gyd yw cynnyrchu cig. Ac felly, os nad yw'r blas, da ni fe'n ofni ni wedi colli'r pictiwr. Wel, wrth edrych lawr y llinell nawr, i'n chi gweld, mae'n amrywiaeth yma o ran gwlan hefyd. Mae rhai wedi gadael nhw'n naturiol, eraill wedi i'w trimio nhw. Mae yn grefft ydw i'w trimio nhw. Yn sicr, ofnadwy yndi, a yn y rhan fwyaf ar Brydiau, maen nhw'n trio cael y gwlaniad tyn ma i ddangos wyddoch chi bod na dynder a bod na gig yna allu. Ond dydy hynny, dim yn wir i'r Brydiau Mynydd yma. Co tein sy'n cadw nhw fyw ar y mynyddodd, felly mae'n bwysig bod co da yn nhw. Wyt ti, John, yn gwybod yn iawn am y job trimo yma pan mae'n dod i arddangos y Fox a'r Blue Face ag ati. Mae yna dipyn o waith trimo wrth y Suffolk? O, sa'i gweud y gwir, mae'r hen scholars yn wrth y gêm hyn os blynyddau, a mae'n rhyfedd yn gallu tynnu beth i ni'n dechrau off gyda o'n bach cyffredin, a ar ôl i nhw'n ddibennu, chi'n teimlo, chi'n gwybod beth, walle gallai hwn mynd lan i bilth. Y gwirthau mae'r gwella yn gallu gwneud. Ond deo, gwlan, mae'r diwydiant gwlan a'r defnydd gwlan yn rhywbeth falle ni ddim yn gwneud digon ohono fe. Yn sicr, da chi'n bod, mae yna farchnadodd eang allan na, lle. A mi ddyla fod yn sicr lle, y gwlan o Gymru yn cael ei arwyddo i wneud pethau eraill yn ytrach na jyst dillad. Enghraifft, da ni'n gwerthu'n gwlan i gwmni sy'n gwneud gwilts. Gwmni Bafet, a maen nhw'n prynu, maen nhw'n codi'n glan i bob blwyddyn ar y ffarm, a mae ymd ymlaen i wneud quilts sy'n cael ei gwerthu drwy Brydain gyfen. Beth yw pris glan nawr? Ar gyfer taledd, rhyw 20 kilo? Ie, yn anffodus, i fi'n unan, fi'n cael llai am pris o glan, na beth os bydden ni'n talu rwy'n i gynifo nhw yn cael am tynnu'r glan off yr ynifel. Ond i disgwyl mlaen, a ni nawr yn y byd ailgylchu, fi'n wir meddwl walle deith gwlan nôl yn rwy ffordd. Sa'n gwybod fel bydd e, ond mae hwn yn rhywbeth dyn ni ddim anghofio fel part o'r diwydiant. Wel, yn yr ugeinfed ganrif, oedd y gwerth y gwlan, oedd hwnna y siec hynny yn talu am rent y ffarm am y flwyddyn. Yn sicr, oedd, mae hynny'n wir. Ddim yn bosib heddi. O, byddwn ni'n cael gwaith Parni Wilbur ar y blaen, dim siarad am talu rent, ond delen ni ystyried a disgwyl yn fanwl ar beth gallwn ni creu arian mas o'n gwlan unwaith eto. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. Byddwn ni nôl nes mlaen i weld pwy fydd yn ennill adran Brydiau Mynydd Cymreig. Pencampwriaeth y Brydiau Mynydd Cymreig Pur sydd
Yn y cylch ar hyn o bryd, mae yna 4, nage, dwi'n methu a chyfri bore yma, mae yna 5 yn y restr fer, John. 5 par da man hyn nawr, a mae'r beirniad yn cael 1 pip golwg dros dyn nhw. Par o'n i cot naturiol fan hyn o'r De yng Nghymru yn Elsons, a wedyn ni 2 bar wedyn ni sydd wedi cael ei trimio nes blaen. Wel, am ganlyniad cyflym tu hwnt, Deo. Ie, ofnadwy fi. O'n i'n disgwyl hwnna i ddweud y gwir mor sydyn yma rawan. Teulu'r Joseph o Ie, Bowys o Aberhonddu yn ennill, a mae'r rhain yn aml yn dyn nhw yn y sioe yn ennill gyda'r torwen, y torddi. Maen nhw'n gallu troi stoc o safon. Na beth yw stoc mewn go iawn. A gret i weld par ifanc fan hyn yn gwenu ar ei llwyddiant. Mae e jyst yn ffantastig. Maen nhw'n gweithio'n galed i hwnt. A maen nhw'n gwerthu nifer o harddod bob blwyddyn hefyd. O dycsel, i dorwen, i dorddi, bob math o frydiau. Ni, par edrych dda, maen nhw wedi trimio dda, maen nhw glaniad tyn yn nhw, maen nhw i weld yn wyn neis. Pwy sy'n mynd i gael y gil wobr? Unrhyw syniadau? Wel, mae'r beirniad yn dod draw fan hyn, a mae'n dod i llaw dros y Nelson unwaith eto. Maen nhw fel yn 2 o'n cryf iawn. Maen nhw'n denu llygad i gweud y gwir, ond... A twyll yn y bryd yma? O, mae hon yn bryd bwysig iawn. Hon sy'n pori'r mynyddau lawr yn De Gymru. A mae Sir Gar yn gwneud unwaith y ragor yn ennill y gil wobr. Dylan Davies, mae Sadda, Llandeisan Sir Gar, Deo. Ond nawn ni nawr i fynd i gael sgwrs gyda'r enillwyr Teulu'r Joseph o Aberhonddu sydd yn dangos par o un torddi. 2 o'n fenw ydyn nhw. A mae'r unwydd ar y bryd yma yn eitha unigryw, streipen ddi lawr o waelod y geg, lawr y bol a hyd yn oed lawr y gynffon. Ond nid rhinwydd ar bryd sy'n bwysig heddi, ond y cig. A dyma ni. Enillwyr, llongyfarchiadau mowr iawn i Teulu'r Joseph. Christy, fantastic, amazing achievement. Thank you very much. Yeah, very pleased. A lot of work and preparation, and it's very pleasing when it pays off. So. You've won many championships in the summer show. How many champions have you won in the winter show? Well, the first one this is. We've had reserves before, but never the champion. So. But this is the year. Yeah, very pleased. Thank you. Hard work's paid off. Congratulations to you. Thank you very much. Thank you.